Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, perkenalkan nama aku Rajwari Murtaza dari kelas 10 1. Jadi aku akan mempresentasikan klasifikasi biomasa serbuk gergaji kayu mahoni. Let's go! Jadi, penelitian ini dilatar belakangi oleh krisis energi akibat menipisnya cadangan bahan bakar fosil, mendorong pencarian energi alternatif yang terbarukan. Biomasa termasuk limbah kayu serbuk gergaji kayu mahoni menjadi salah satu energi potensial Indonesia sebagai negara agraris. Memiliki limbah biomasa yang melimpah, dan kayu mahoni dengan mengandung selulosa dan lignin yang tinggi dapat digunakan untuk menghasilkan syngas melalui proses gasifikasi. Jadi, penelitian ini menggunakan metode penelitian yaitu batch feed, yaitu dengan memasukkan sejumlah serbuk gergaji kayu mahoni ke dalam reaktor gasifikasi gasifer yang dilengkapi thermocouple dan blower. Serbuk kayu dijemur selama kurang lebih 4 jam untuk mengurangi kadar air. Setelah itu, penyalaan suhu, waktu keluar gas, serta kandungan CH4CO dan H2 diukur, serta tar dan abu ditimbang. Penelitian ini menggunakan langkah-langkah, yaitu yang pertama, menyiapkan unit gasifer dan alat pengukuran. Yang kedua, yaitu memberikan air pada dasar gasifer sebagai sel. Yang ketiga, yaitu memasukkan serbuk gergaji kayu mahoni ke dalam reaktor. Yang keempat, yaitu menyalakan blower untuk suplai udara. Dan yang kelima, itu menyalakan biomasa melalui lubang penyalaan. Dan yang keenam, mengukur suhu dan mencatat waktu keluar gas. Yang ketujuh, yaitu mengambil sampel gas dari gasifikasi. Dan yang terakhir, yaitu yang kedelapan, adalah menimbang jumlah tar dan abu hasil proses. Dari penelitian tadi, kita mendapatkan berbagai hasil, yaitu yang pertama, kadar air serbuk kayu yaitu sebanyak 29,6% layak untuk gasifikasi. Dan yang kedua, yield syngas meningkat seiring penambahan massa biomasa hingga 77,71% pada 3,5 kg. Yang ketiga, waktu keluaran gas juga meningkat, yaitu 1.800 sampai 18.000 per detik. Dan yang keempat yaitu CH4 yaitu sebanyak 1,868%. Yang kedua yaitu karbon dioksida sebanyak 15,9,2%. Yang ketiga yaitu H2 yaitu sebanyak 20,965%. Rendahnya H2 pada masa 3,5 diduga akibat kadar air yang terlalu rendah. Jadi, dari hasil penelitian kita tadi, kita mendapatkan sebuah kesimpulan, yaitu gasifikasi serbuk kayu mahoni terbukti menghasilkan syngas yang layak sebagai bahan bakar alternatif. Semakin banyak biomasa yang digunakan, semakin besar volume yang dihasilkan. Rata-rata komposisi gas adalah 1,41% yaitu CH4 dan 10,72% yaitu CO dan 12,68% yaitu H2. Ini menunjukkan potensi serbuk gergaji kayu mahoni sebagai sumber energi terbarukan yang sangat efisien. Jadi itu tadi presentasi saya. Terima kasih telah mendengarkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.